Раҫҫейре пурӑнакансем 2023 ҫулта электрон паспортпа усӑ курма тытӑнӗҫ. Хут паспорт пама пӑрахӗҫ. Анчах документа ҫӗнетме васкамалла мар, киввипе улӑштарма вӑхӑт ҫитичченех ҫӳреме юрать. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ документпа Мускав ҫыннисем усӑ курма тытӑнӗҫ. Сӑнав мелӗ ҫитес ҫулхи утӑ уйӑхӗнче ӗҫлесе кайӗ. Каярах ҫӗнӗлӗх ытти регионсенче те вӑя кӗрӗ. Ҫапла майпа 2024 ҫулта Раҫҫейре пурӑнакансем ҫӗнӗ документпа туллин усӑ курма тытӑнмалла. Малтанлӑха электрон паспортпа Шалти ӗҫсен министерствин уйрӑмӗсенче тивӗҫтерӗҫ. Каярахпа вара нумай енлӗ пулӑшу кӳрекен центрсем те ку енӗпе ӗҫлеме тытӑнӗҫ. Хальлӗхе вара ҫынсем кунта хут паспорт илме килеҫҫӗ. Паспорт улӑштарас енӗпе ҫынсем ФЦна часах килеҫҫӗ. Форма 1 П заявлени ҫыраҫҫӗ вӗсем пирӗн патӗнче. Унсӑр пуҫне адрес листок убытия, прибытия вӗсен тултарас пулать. Ҫавӑнпа ҫав енчен ҫынсем питӗ нумай ҫыраҫҫӗ. Вӗсем хӑйсемпе килнӗ чухне паспорт, кив паспорт илсе килес пулать. Тата свидетельство хушамат ят улӑштарнине е качча тухнӑ, уйрӑлнӑ свидетельствӑсене хӑйсемпе пӗрле илсе пымалла. Тата вӗсем госпошлина тӳлеҫҫӗ. Госпошлина тӳлеҫҫӗ, вара пирӗн патне заявленисене уже сдавать тӑваҫҫӗ. Малашне ку ӗҫе ҫӑмӑллатма шутлаҫҫӗ ҫӗнӗ йышши документа хута яракансем. Вӑл пластикран пулӗ. Водительсен правине аса илтерет. Сӑмах май, унӑн паллисене, ҫавӑн пекех СНИЛС, ИНН номерӗсене те ҫав карттӑна кӗртеҫҫӗ. Ҫапла майпа пӗр ҫӗре тӗрлӗ документа пӗрлештерме шутлаҫҫӗ. Электронлӑ паспорта ҫухатсан унпа тепӗр ҫын усӑ кураймӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗлӗх чылай ӗҫе ҫӑмӑллатать. Тӗслӗхрен, пуласлӑхра документсене алӑ пусмалла пулмӗ. Ку яваплӑха компьютер хӑй ҫине илет. Электрон паспорта 10 ҫулта пӗрре улӑштармалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов.